Kòrsou konosé outo eléktriko, pero si nos ta papia di inovashon, si nos ta papia di outonan moderno, outonan nèchi, outonan ku bo tin ku eigentlik hala kantu pa bo wak sigur ta kua, nos ta papiando di Altocar. Anto ami no ta e persona ku por introdusí nan mas mihó, p'esei nos tin señor Dennis Brouwer kende ta direktor general di Altocar. Ku boso por fabor un fuerte aplauso. Awe mi ta bai papia un tiki di kon Altocar a kuminsá. Altocar a kuminsá na 2014 na Aruba ku un simpelmente un universal ki nan tabata yama einan un universal garage. Dus un garashi ku ta service tur marka i tur tipo di outo. I djeinan nan nan a bai ku e idea òf e inovashon òf bai kuminsá push e outo eléktriko mas riba tur e outonan ku ta tin e momento ei na benta. Altocar ta konosí komo un dealer dealership di hopi marka di outo chines i outo eléktriko, gasolin, hybrid i PHEV. Nos di Altocar Kòrsou a kuminsá akinan na binti 24 i nos a kuminsá ku e ke mente di tin solamente outo eléktriko i push e outo eléktriko den futuro paso uiteindelijk e outo eléktriko ta e futuro di mundu. Tin mas manera di hasi e parti di outo, dus awoki bo tin na China no, na Hapon bo tin outonan ku ta kore riba waterstof, dus un sta di manera awa komprimí etcetera etcetera. Esei ta un inovashon ku nos no lo bai mira pa e promé dies, diesinku añanan pasobra esei ta un sistema ku ta hopi peligroso, anto ainda mester siña kon ta handle e. Dus kiko ta pasa ku esei ku e pa e promé diesinku, binti añanan ta kiko ta bai resaltá riba tur kos ta e outo eléktriko. I einan Altocar ta e partner perfekto pa bo pasobra nos ta spesialisá i tin mas ku dies aña di eksperensia den outonan full eléktriko i ku e markanan ku bosnan por wak einan ta un marka ku ta un di e di tres fábrika di mas grandi na mundu òf na mundu laat mi bisa China awe ku ta e marka di Dongfeng. Apesar di e marka Dongfeng nos tin mas markanan anto esei bosnan tur lo bai haña un tiki di dje den e binidero tres pa kuater lunanan ora nos kaba ku nos otro showroomnan i pa asina nos por presentá e marka nobo nei òf e modèl nobo i marka nobo nei na e pueblo di Kòrsou. Si mi mag di add on tambe, mi ke bisa tambe un danki hopi grandi na Kòrsou, e pueblo di Kòrsou ku a tuma nos, ku nos por yega na e dia di awe, tambe na señor Charles Cooper ku a bin awe serka nos i gobièrnu di Kòrsou ku tambe ta hasiendo su parti pa nos bai, pa pueblo di Kòrsou bai mas green. Esei uiteindelijk ta e doel di nos i mi ta kere di e gobièrnu di Kòrsou tambe un poko. Dus mi ta desea òf mi ta danki pa tur hende ku a Mi bini. ke rekonosé presensia di Minister di SOAW, señora Charetti America Mumili. Tabata tin un persona ku ta tin un soño. Anto e soño tabata di kuminsá un Rijschool. Meimei di esei el a kuminsá pensa di, Ami tin ku bin ku inovashon. E mester ta nobo, e mester ta diferente i ami ke pa mas hende sera konosí ku outo eléktriko. Ku un fuerte aplauso, Dionira Eduarda, propietaria di Rakei Curaçao. Masha danki Miluska. Felis anochi na un i tur presente. Masha ora mi ta bringa ku e emoshonnan ku mi por kontrolá esaki, pero mi ta kere anochi di awe no mester ta perfekto, pero e mester ta real. Anto biba ku mi, es tempu ta tembla, pero mi ta kuminsá yamando danki na nos Kreador, sin dje e kompania aki lo no ta eksistente. Anto mi ke yama danki tambe na un persona masha spesial, kende ta esun ku a na mi e idea pa kuminsá ku e rijschool, ku a kere den mi i a duna mi e oportunidat. Aparte di esei, mi ke yama danki na famia, amigunan, tur hende presente ku di un òf otro manera a sostené mi den e proyekto. Den e proseso tambe, anto ku awe nochi nos por ta aki nanan, lansando e vehíkulo, e promé vehíkulo eléktriko ku lo bai duna rijles aki na Kòrsou. Manera Miluska a menshoná, nos ta para pa inovashon, anto nos no ke ta simplemente un rijschool mas. Nos ke eduká i konsientisá nos hóbennan, meskos ku na skol, bo ta kuminsá for di chikitu, dus awor aki ta nos momento pa nos tambe duna na e komunidat i eduká nan riba e parti di green. Ban kuida nos medio ambiente, ban na outonan eléktriko, ménos polushon i tur otro benefisionan ku esaki por tin kuné. Mi ta yama danki tambe na Alto Car, danki pa kere den mi, danki pa e partnership aki. Mi ta aprecia y ban pa cosnan grandi. E palabra pa Minister di VVRP y Finanzas, kende tambe ta bay comparti algun palabra cu nos. Danki. Un bon tardi. Tabata un, yo kere mas o menos un tres siman pasa, por ta un luna pasa, un colega di bosan den prensa, amigo tambe di mi, Ku mi tin masha hopi rèspèt p'e aserká mi e di ku mi nos tin un proyekto ku nos ke pa abo ta esun ku ta bai inougurá e proyekto aki. Mesora mi di kuné klaro esei sigur konta ku mi. Despues mi a un yamada di un otro. Den prensa, un otro, no di e mesun prensa tampoco, e di cu mi bo sa, mi ke invita bo pa un opening di un evento magno, e di cu mi dia bintitres. Mi di cu ne, bo sa bintitres mi no por pasobra ya caba mi tin un compromiso cu mi a duna caba na un persona. Over di un rijschool ku nan ke bai abri electric di pa autonan electrico. E di ku mi no ta esei mes. Ta esei mes ke ben kla, ke ben di botei. En berdad awe awe nos stay i mi kier a yama danki na tantu gerencia di Alto Cars i tambe gerencia representante di Rakey, no? Rakey Kòrsou pa e invitashon aki i naturalmente mi ta mira ku mi kolega Sharetti tambe ta ei ke men di nos ta nos ta unu nos ta unu den gobièrnu aki i nos tin tambe Ramon Yung ku tambe ta ei presente akinan komo parlamentario ke men tantu parlamento representá akinan komo Gobièrnu di Kòrsou i manera gerensia di Alto Cara bisa nan si gobièrnu ta sostené bèrdè, green, pasobra mi ta bisa semper ku nos tin e mundu aki fiá. Anto nos ta biba, ya, laga nos bisa, ban pone shen aña òf mas. Anto despues nos tin ku bandoná e mundu aki i nos tin ku laga e mundu atras pa nos yu i nos nietunan tambe por disfrutá di dje. Awor si nos polushon'é, shush'é manera nos a bin ta hasi, bon òf malu, p'esei tabata tin e tempunan aya, pero awor ku nos sa mihó ke meni nos komo gobièrnu mester sostené. I mi ta kòrda ku mi tin ku menshoná esaki komo MFK, ora nos a drenta gobièrnu pa promé bia di Kòrsou, i por ta kere meneer esaki mi ta papiando awor aki, ku nos a bini para riba ku ora bo bin ku algu eléktriko e ta paga sero porshènt. Naturalmente tin e distinshon ainda ku awor ku mi ta minister di Finansa nos ta bai rafiné mas tantu pasobra ta tin momento ku un outo yega e ta pick up òf e ta outo. Nos ta kòrda un di outonan shinishinan ei ku a bini anto ta tin henter un drama riba e kos ei alo menos ami a yami kuné komo minister di Finansas. Y al final duana para riba cu e ta un pick up, anto e ora ey, pero ami pa mi tabata un auto, pero e tipo di cosnan ey ta ta cosnan cu ora nan presenta bo ta bisa ey bo sa toch e ley of e locual cu nos a pasa ey no ta contempla tal cosa, anto nos a dal e stap pa mehora e proceduranan, e leynan, etcetera. Mi ta mira kinan tambe un dje hefenan di un departamento ku ta kai bou di mi responsabilidat komo VVRP ku ta señor Leonard Angela. Leonard. Mi sa ku esaki ta hasi bo trabou mas fásil òf mas difísil ku e outonan eléktriko ku mas i mas ta bin ta bin, pero riba bosan tambe tin ku adaptá òf nos tambe tin ku adaptá na e parti di keuring di e outonan aki. Pero un di e kosnan ku sigur sigur ku mi ta kontentu kuné tambe ke mi aparte di ku Alto Cars ta sigui bini ku mas tipo di di outonan eléktriko etcetera, mi ta bisa e parti di piesa, tantu no ta hopi, pero e piesa, mi a kaba di haña un splikashon awor ku na Aruba tòg Alto Car tin un magazijn basta grandi ke meni e ta fásil pa por supply tambe E tiki piesanan ku un bia den mil ku bo lo mester dje pa outo eléktriko. Awor, ora mi ta papia kinanan, mi ta papia solamente komo gobièrnu, anto papia den laira. No, mi kasá tambe a kumpra un outo eléktriko resientemente, por ta un dos, tres luna pasá. Anto, akinan mi ta bai na e parti di rijschool ku ta importante pasobra El a hañ'é den sierto kosnan ku e featuresnan ku e outonan aki tin den dje, ku un kos masha simpel, ku e ta koriendo riba un kaminda di dubbelbaans, mi no sa ta na unda, por ta Schottegatweg, por ta Nieuwe Haven, whatever, pero e ta bisa mi ku normal ora el a bai kambia kanal no ta sa korekto wijzer awendia, pero ora el a puro bai e outo e outo no ta lege bai, e outo pone bek den e kanal ke ta, gewoon fors'é. Te ora ku el a saka rekto wijzer, pero el a yele on the hard way, e mester a siña esei. Anto e ora ei, segun mi, tipo di kosnan aki ku e e laga mi bisa e rijschool di outonan elektro Rakei Kòrsou, Rakei Kòrsou, lo mester siña E outomobilista ku a kumpra un outo òf ku ke bai kumpra un outo eléktriko pa asina ei e por ta kore safe. Mesun kos tin diferente otro un feature ku e outonan aki tin ora bo parker muchu pèrtá den un vak tambe kon bo tin ku chep e gasolin, mi papia di gasolin mi ta bieu ke Dubai pero bo ta chep e pedal. Bo tin un chepe masha kukidou pasobra si e ta muchu pertá bo no ta bo no ta logra. Pues tipo di kosnan ei ta pone ku en bèrdat un rijschool ta importantísimo den dje i ami ta kere mi mi ta apresiá masha ora mi mira ku nos hóbennan ta bini ku e negoshinan inovativo aki ku ta nifiká un balor agregá pa e totalidat di Kòrsou kaminda Kòrsou ta move bai mas bèrdè. Ta mende ku esei sigur ta un aplouso ward. Laga nos duna esei tambe un aplouso. Anto klaru semper bai un un idea ta nanse, den e kaso aki E e jefrouw, señora a di Rakey Kòrsou a splika ku ta un a un konosí di dje òf un amigu di dje a dun'é idea, pero tur idea tambe ta nanse ku un soño. Nan ta bini ku un soño, e ta bini ku un un pensamentu ku bo ta mira, ey, komo bo hasi bida di di hende mas fásil? Anto esei mi ta kere ta bal la pena ku el a mira e buraku ei den merkado, gat in de markt, pa asina ei lansa algu asina aki. I lokual ku mi ta pidi ta pa ban sostené, anto kombiná ku Alto Cars ku ta esun kaminda laga nos bisa bo por haña pa atkerí pa bo bira doño di outonan eléktriko. Nan tin hibrido tambe, ke men di hibrido ta nan tur dos, un tiki, un tiki gasolin, un tiki, pero mas i mas mi ta kere e mundu tin ku bai den e parti eléktriko. E ora ei semper bai nan por duna e e servisio pero tambe ofresé e parti di outo eléktriko. Ke men di ta un kombinashon perfekto i no ta keda mi nada mas di deseá tantu Alto Car komo Rakei Kòrsou ku e parti aki di e kombinashon hand in hand ku bosan a bai huntu aki. Hopi éksito den e negoshi pero bosan ta markando historia. Pasobra nos ta bayendo pa salbashon di nos mundu. Esei ta ke mene, e ta un kos chikitu, e ta un kos grandi. Kada un hende ku bai den e parti eléktriko, eigenlijk bo ta salbando, bo tambe ta yuda salbando e mundu aki. Bisando esei, mi kier a tòg rekonosé tambe e presensia di Kim, men Kim, tambe a kabi drenta awor ei. Dus i deseá bosan tur klase di éksito den e journey nobo aki ku awor Kòrsou tambe ta bai haña un rijschool ku pa spesialmente pa hendenan ku ta bai kumpra outo eléktriko na alto kar. Danki! Tur bon.